Hona loja, hona sorat, posroham di debatam, dina hacit, dina borat, di papita doroham, unang ganggu rohamuna, di pandok ni debatam, pasatonna baga-baga, posroham di debatam, alani padau arsakmu, hotmati op Tuhan mi, tuna denggan do ditogu, salut nama sai, unang ganggu rohamuna, di pandok ni debatam, pasatona baga-baga, posroham di debatam. Damai di debatana sumurung sian salu roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madita salukna hurian nahina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, tapi parhorasan masya kami pandita Joki Manaik Manalu. Damang do dainang tatangi humma hata di debata nagabe renungan mangihuton ayat harian almanak HKBP Sadarion Sabtu 30 Januari 2020 sada. Hata di debata kamang akainang nalau si bahuson husorota di bagasan rohata nagabe si piopota margogoy kita madalani ulauta Sadarion ima nadienet sian pesalmen bidusia puluh sada ayatna pasapuluh obaton. Pesalmen sia puluh sada ayat 10 sauron mahata di debata jahahon ma dihita. Alana holong situtu rohana diau jadi paluau kuma ibana pati buloku ibana ala tinadanai goarku. Alana holong situtu rohana diau jadi paluau kuma ibana pati buloku ibana ala tinadanai goarku. Ido ianggo sah nihata ni dibata. Huriana hina holongan ngulut taun dang malua sian arsak dohot las niroha. Dang holan las niroha nama mulus sian tonga-tonga di mulutang. Alai songon ngulu ni ala Kristen ikko bolu soddo ima aka arsak manang si taun. Alai sian saluhun nai akamang do akainang songon dia do hita. Songon dia do disidingulu hapor siauta mangadupi aka arsak do si taono. Hurian na holongan hata di bata mangatoy hita di bagasan Sadarion didok ala na holong si tutu rohana diau jadi palua okuma ibadah. Nang pedi bagasan arsak kita nang pedi bagasan si taono mananggok akam hamaolon igo ma akamang do akainang dang pasobon di debata hita. Toktong do di bagasan pangaramotion na hita. Jalani do ala holong situtu ise do holong situtu aka ise halak na holong situtu rohana di debata aka ise halak na say toktong mangasahod debata di ngoluna di do debata paluau kuma ibana. Namparlapatan dang pasobun di debata hita mangarupi aka arsak do si tahun oni. Natuk do gogo na siya debata ubahin na buhay hita mamulus akaragam hamaolon do aka arsak di ngulutan. Dia kahalak na holong situtu rohana di debata takas di do paluaon ni debata ma ibana siyan nasa hamaolon siyan nasa arsak manang pinomat dilehon gugu tuaka na porsiay dihon debata gugu tuaka halak na holong situtu rohana di debata asatu mamulus akaragam hamaoloni hola debatado akamang do akainang pangodingan situtu dinasangulu ni akana porsia holan ibana tu ibana ma hita pasahaton nasa arsak nang akanasa si pikirata di mulut tahun
ibadah do pangodian di akka halak na toktong pasahaton nguluna situtu tu di bata di akka halak na holong situtu rohana tu di bata holat di bata do pangodian di rasa gulmit di nguluna hurian na hina holongan asa sianima akamang do akainang halak na holong situtu rohana di bata di dok masongon di ayat 15 jowon nama au jadi alusakku ma ibana saidong anakku do ibana jupa hagogotan paluaokku do ibana jala marmulia ibana bahenok aka halak na holong situtu rohana di bata saitong do jowon na di bata di nasa huluna ibahani do alusan di bata ma nasa jauh-jauhta alusan di bata ma nasa angguk-anggukta alusan di bata ma nasa gora-gorata dina mangadupi akka sitaonon akka arsak manang jumpa hagugutak kita di nasa gulmit ni gulita atau munang mabiar kita kamang akenang bae ma di bata gabi pangutian di nasa pardalanan ni gulita di nasa ulauta asa di bata ma natoktong gabi sihol ni rohata di nasa ulauta asa di batama akamang do akenang nagawi dongata jinasa ulota siganupani Tuhan tama nama masu-masu hita Tuhan tama natoktong mangaramoti hita Tuhan tama nagawi pangodian di tonga-tonga ni nasa ulota amen Tuhan tama nama masu-masu hita saluhut